dod o Genti'r ffarmio. O'n had yn cadw moch, mynd â nhw, gwneud nhw fyny. Oedd yn sel nadolig yr wrthyn, ia, ti'n meddwl, o'n neud gwartheg i fyny fanno a pethau. A twrcwns rhyw fath, o'n neud da. O mis Rhagfyr, o'n mis brysur iawn. Defaid, o'n lot o waith a mynd iddo fo, ond achos yn cofio nhw, fydden nhw'n rhoi y ddafad ar fel rhwng dwy gadar neu dwy fainc neu beth felly. A wedyn oedd y ddafad yn mynd bethau, wedyn o'n just i chlipio hi just i wneud i'n dwt, ynde. Ond triwch i wneud hynny i griw, mae'n cymryd amser, ynde. Oedd o'n mynd yn amser hir fel dau, ynde, ond dyna fo. Oedd o'n rhywbeth oedd y gymuned yn wneud. Ac wrth gwrs, cyn y cnifio, o'n efo sy'n golchi'r defed. A wedyn oeddech chi'n cau'r afon, ynde, i fyny. O'n fel slits, o'n fel wal. A wedyn o'n slits, a wedyn pan o'ch chi eisiau gwneud fel llyn bach, o'ch chi roi y garreg i lawr ar y slits. A wedyn o'ch chi'n cadw'r dŵr ochr arall yn doeddech. A wedyn o'n le o'r carlanau, o'n nhw'n medru rhedeg ac i'r llyn, o'ch chi wedi gau, ac i allan ochr arall, ynde. Ond o'n cymryd wedyn rhyw 3 diwrnod. Yna waith cael defed i lawr un ochr, efo maint mynd lawr ochr arall hefyd. Doedd pethau. Sy'n nhw wedi bod 4-5 awr ar y mynydd. O, da chi isio. Maen nhw isio bwyd pan maen nhw'n dod lawr. Cywedig os di ddwrnod. Ia, mae'n iawn pan mae'n braf yn dydy, ond pan mae'n ddwrnod glyb yn hel dwytha neu hel mis Medi, mae'n, da chi isio bwyd iawn yn de. Chymryd chi'n cael diwrnod o wneud pastries neu diwrnod o wneud cacan. Wel, oedd y pwdins yna wedyn yn doedd, neu be mynnau oeddech chi'n wneud. Fedrwch chi rewi o. Yr oes yno, oedd rhaid chi wneud bob peth ar y diwrnod yn doedd. Mae wedi newid tu mewn, tu allan, hefyd yn dydy. Carreg gwer o gynnach chi'n dod o gynnach chi'n freezers a pethau fyna gweithna di-freeze a rhywbeth o felly. Ac yn bob ffarm o'n y deri'n doedd, chi. A wedyn y lechau las oedd yn fel ar, dim a lawr, ond oedd hi'n uwch, oedd hi'n step uwch fel yna. Ac honno oedd eich ffeirich chi mewn ffordd. Oedd oedd ei fam, so ti'n ystod yn gegin tal llyn. A sbiad allan drwy ffenest. Os oedd hi'n dwydd mawr, oedd y geifr i lawr. Ac oedd bydd ei gosod yn medru dweud, mae'r hen geifr yma lawr, mae'n mynd i fod yn dwydd mawr. A blymun ec, oedd hi'n mynd i droi tywydd y fynd, os oedd nhw lawr. Tyma, oedd hi'n medru dweud y tywydd felly, ynda, tyma. Ond dyna fo, mae'n siŵr bod ni'n werthfawrogi ar ei fath yn byw yno. Achos o'n i'n gymryd o ffrac yn ymtyd, ond pawb oedd yn dod, oedden nhw'n, waw, ond chma. Ond fel mae bobl yn dod acw, da chi'n byw mewn lle braf.